konsernan bef ki'nn fixe par lakominote ki existan de Onorab Shakeel Mohamed, vandredi. Li'nn fixe bef 186 roupi, ki nou bousie, nou ti pe pey bef depi 2 mwa de sela, 210 roupi. E pandan 6 mwa, bef inn mont trwa fwa o nivo labataz, labatwar. E samdi, vinn depi zordi, nou pe veki enn sitiasion ek piblik, pe dir nou, be kifer laviann avek zot pli ser, 25 roupi par liv. E zordi, ou pou trouve bazar vid, parski marsandiz inn reste wikenn, pa'nn termine ek lasitiasion. E nou ena fre, nou ena travay, nou ena fre travayer, tousa. E le soz la, pou 3 zour Eid ul-Adha, li'nn dir 186 roupi, e li pe dir, 10 zour apre Eid ul-Adha, li mintenir le pri. Be, eski 10 zour apre kourbani, apre 3 zour kourbani, gagn drwa pran bef la, fouet, amenn lakaz ou kwa ke se swa pou al koupe? Aster ki arive dan sa sitiasion la, definitivman, tou dimoun kone, mizilman fer manze, fer bann seremoni, be nou an bes de komann, parski li dir, wi, aste enn bef laba, li gard li kot li, li servi, be nou, nou travay an peril. Nou dir lakomite ki desid sa, be revwar le pri o nivo labatwar osi, ki lamem konpagni ki fourni nou bef. O nivo konpagni ki existan, limem ki fourni nou bef, e li met pri avek nou 210, li fer 24 roupi, ki piblik pe deza pe peye, be la piblik pe dir nou, kifer kot zot tel pri, laba li pe dir li pou vann tel pri. Be, nou rod enn konpreansion avek Onorab Shakeel Mohamed, ou li revwar le pri de labatwar osi, pli vit, parski nou bizin travay, e dayer apre kourbani, tou dimoun pou ena laviann, ki 3 mwa bousie so travay an bes, se enn kiltir, se enn sistem toultan, me la nou pou vinn pli an bes ek lasitiasion. Mwa, kouma lakonpagni pey bef, se pa mo zafer sa. Se lotorite ek lakonpagni ki regard sa. Mwa, mo enn aster, mo enn bousie, ena bef ar misie A, mo aste ar li, demin A pena, B ena, mo pou aste ar li. Ok? Me konbien li peye, konbien li pa peye, se lakomite ki'nn deside pou met 186. Nou pena okenn kontradir dedan parski li bon, lapopilasion benefisie. Me li pa kapav benefisie pou kelke zour. Ki dimoun la manz toulezour, li pou bizin vinn donn nou 24 roupi. Revwar le soz an ansam. Pa enn moman. Toudabor, nou bizin fer resortir ki pou linterval kourbani, li enn zafer ki enn senario toultan li repete. Avan kourbani, toultan nou gagn problem pri, oubien ena bef, oubien pena bef. Se bann senario toultan repete. Me la, sa problem ki nou pe gagne set fwa si, gouvernman met enn pri 186, konpagni met enn pri 210, ki nou pe gagn problem atraver kliyantel, ki enn os de 25 roupi, ki li pa sifizan. Noumem nou pe gagn boukou problem, get laviann pe reste. Nou pa pe kapav travay. Nou pe, pa pe dir gouvernman, me inn fini fixe, me bizin revwar pri la enn tipe. Sa enn an la, enn pri inn monte a trwa repriz. Ah, nou nepli kone kouma pou vann laviann. 300, 325, 350, 375. La enn kliyan inn fer selman taler. Zis pou revwar kouma kantite dimoun li bizin invite. Me imazinn ou, kan laviann monte, li pa enn fakter fasil. Kisannla ki desid pou mont sa pri la pandan sa enn an la, sa ki, kan inn monte, kisannla ki desid sa, se lakonpagni? Ou, ki ena bann zafer kouma lager, bann zafer kouma, anfin, Lafrik di Sid, ena enn ti problem de kote saniter. Me mwa, mo ti dir gouvernman kifer nou pa pran bef avek bann pei avwazinan kouma Madagaskar. Li ti profitab pou nou. Konpran? Li enn pei, li pre avek nou e dayer nou deza travay bann laviann malgas avan. Nou res bet kifer gouvernman pa swazir Madagaskar. Bon, sitiasion enn tipe katastrofik dan lesans ki bef inn bese. Bon, bef inn bese pou kourbani, inn fixe enn pri, 186 roupi. E nou, samem bef nou pe pey 210 roupi. Me depi ki minis inn fer lanons, e sa inn kre enn polemik o nivo piblik, tou dimoun pe vinn avek nou, be nou, bef inn bese, be nou pe vann laviann ser. Konpran? E enn liv laviann pe vann anviron 375 roupi. Savedir finn ena enn ogmantasion anviron 50 roupi a 75 roupi par laliv. Me bann piblik, zot pe soufer. E mo konpran ki pandan enn an, laviann inn monte a plizier repriz. Wi. Nou ti kapav kone par konbien inn monte, e kisannla ki desid ki mont sa? Bon, deside kisannla ki monte, mo panse lotorite konserne, petet ena konpagni, ena minister, tou sa bann zafer la ki zot desid sa. Me la, seki nou pe demande ki nou pena okenn problem kont pri kourbani, 186 roupi, ok. Zot trouve ki zot kapav vann sa pri la. Dayer, konpagni la, li pe vande sa pri la. Me la, seki nou pe demande, me pou nou bouse, ki pou fer? 210 roupi kaswet, li extra boukou sa. Ou konpran? 24 roupi par laliv, me li fer ou enn gro sif, anviron 50 roupi par kilo. Kan li al labatwar, ena bann lezot fre. Non, mem nou met fre labatwar ladan, me li pa pou arive 210 roupi. 186 roupi, ou met enn fre labatwar, ale, anou dir 15 roupi. Li pa koute 15 roupi par laliv, li met li 15 roupi. Ou konpran? Me li pa arive 210 roupi. Me kouma se fe-til nou, nou pe pey bef la 210 roupi kar kaswet? Ki ve dir, kan ou koup enn bef 500 liv, ena enn remontaz lor la. Ou konpran? Me nou pe pey sa remontaz la, nou. Mo pa trouve ki pri la li zis. Ou konpran? Ki demann zot pe fer? Nou pe demann ki lotorite konserne, li revwar pri la pou bann bouse. Nou bizin reviz sa pri la, ou konpran la? Je suis un vieux boucher dan lemarse, an 55, 58 bann ane, mo ena lexperyans dan lemarse. Mo trouv boukou pri vinn, li va te vinn. Wi, li dir pou le konsomater. E pri laviann inn ogmante. Tou dimoun vini rod 186 ar li. Nou ti a kontan ke gouvernman reviz sa pri la. Enn pri normal, tou le konsomater kapav aste. Kisannla ki desid pou... Me linportater ki deside. Zot ki inport bef. Sa ki zot kontan, zot fer, enn sel linportater. Enn demann omwin pou kas sa monopol la. Wi, wi, se bien. Dakor, wi, pou kas, oblize kas sa monopol la. Me la, aprezan, la, dan lefitir ankor, li pou ogmante ankor.